Bigaragara neza ko umukozi na boss hari ikintu bari bazinanye, ko haheze akanya gato cyane boss agira yihereza ikintu, umukozi yaje yiruka cyane avuza induru, aca asimbira ku muhabara boss yari yazanye mu rugo, aca amusimbirako. Haheze akanya gatoya niho umugore yaca yinjira mu nzu, asanga umukozi wiwe afite ikintu kiremereye cyane camuryamye ko hejuru. Boss aratangara kuko byaramutangaje nawe. Umugore wa boss yamaze kwinjira mu nzu niho yaca abaza ibiriko biraba. Umugabo atangura kuvuza induru cyane ati: "Je ntavyo nzi, eheraba uyu mukozi wacu yazanye umugore mu nzu yacu twubatse, ibi ni biki madamu?" Umugore aratangara nawe, arabazagiza byinshi cyane. Umugore amaze kumva neza ko umukozi amaze gusaba imbabazi, amubwira neza ko nta handi hantu bari bafite ashobora kuzana umuntu kugira ngo yihereze ikintu, umugore niho yabitahura. Amaze kubitahura, umugore yemereye umukozi kwinjira mu cyumba n'uyo muhabara wa boss. Amaze kwinjira mu cyumba, boss yasigaye muri salo ari kumwe n'umugore wiwe. Boss akumva amerewe nabi cyane, abangamiwe cyane ku kuntu umuhabara wiwe yinjiye mu cyumba yinjijwe n'umukozi wiwe. Muka boss yakomeje bazagiza cyane boss: "Nibiki biko biraba ko mbona ufise ubwoba bwinshi cyane, ko ndakubaza ibintu byinshi ukanyishura ibitari byo? Nishaye ikibazo ufise, mugabo wanje nkunda?" Umugabo atangura gukorakora ku mutwe w'umugore wiwe, amubwira utujambo twinshi tutaja ntituze, ariko bigaragara neza ko ku maso boss hari ikintu ariko aranyegeza umugore wiwe. Haheze akanya ivyo bibaye, niho mu cumba bumva induru iriko iravuga cyane induru, bakumva umugore avuza induru cyane, avuga ko umukozi akora akazi neza gusumbya boss wiwe. Umugore amaze kurita mu gutwi, muka boss aca ararakara. Amaze gushavura, aca arafata boss, aramubazagiza byinshi, kugeza ubwo aca arabivumbura neza ko umu boss aca inyuma umugore wiwe. Ivyo byarababaje cyane umugore, kugeza umugore yatswe no kwiyahura. Umugore arasara, ararakara cyane. Ubwo bigeze aho, abari mu cumba bariko barakora akazi kabo niho baca basohoka. Bamaze gusohoka, umugore umuhabara wa boss aca avuga ijambo ryababaje cyane umugore wa boss, aramubwira neza ko umugabo wiwe ntaco amaze, ahubwo umukozi wiwe ari we akora akazi neza. Umugore yarababaye cyane gushika naho umugore yahukana n'umugabo bivaye ku ikosa rya boss yagiye gukora. Nuko murakoze cyane rero, bagabo namwe bene wacu. Nizere neza ko iyi video duheje kuraba ari video ifise inyigisho ikomeye cyane ku buzima bwacu ndetse no ku ngo zacu. Gerageza wubahe umugore wawe uko wasezeranye ku rubanza, ubwo wasezeranye n'Imana, ugasezera imbere y'itorero, uvuga neza ko uyu ari umugore wawe wamuhisemo iteka ryose, ko muzobana ibihe byose kugeza gupfa kwawe. Kubera ko isezerano utoririnda, urinde isezerano ryawe. Mbe ni biki uza kurondera kujya mugore wundi bitari ku mugore wawe muri kumwe mu nzu? Gerageza mwumve neza ko biteye isoni, mwumve neza ko mukozwe n'isoni, mubumbwe n'ivyanyu, mubumbwe n'abagore banyu, mubumbwe no kuvuga n'ibyo mufise. Bijya biri hanze si iby'iwanyu. Uzokumva gute mu mutima wawe igihe umugore wawe nawe uzomufatira hanze? Uzovyumva gute? Mbe hamwe umugore wawe yoza araguca inyuma nawe kandi akabikwereka, wovyumva gute mu mutima? Ariko hari ikintu kibabaza cyane iyo umugabo afashwe yaciye umugore we inyuma. Muri ibi bihe turimwo biboneka neza ko ari ibintu bisanzwe cyane, ariko iyo umugore aciye umugabo inyuma usanga aba ari akoze nk'amahano, usanga nk'aho menga yakoze ikosa ridasanzwe, nk'aho menga yishe umuntu. Rero gerageza abagabo, gerageza abasore, gerageza mugerageze mukunde abagore banyu nk'uko vyanditswe mu gitabo ca Bibiliya: "Kunda abagore banyu, abagore babubahe." Ntabwo umugore azokubaha mu kiringo utamukunda, utamwereka urukundo. Gerageza, bikunaniye saba impanuro, saba impanuro ku bakurambere, usabe impanuro ku bantu batanguye gukora ubugeni kuva kera. Nuko muragize neza cyane, mwari kumwe na Seydou. Kora subscribe kuri Kabyonzi TV kugira ngo muze muhore mwumviriza, ndetse muzohore muraba utu video twinshi dutandukanye tuza turaca aha. Kuri Facebook dukoresha izina ryitwa Akbar Seydou, naho mu dufollowing kugira ngo tubashe gukurikirana twese. Twese turi kumwe. Ciao ciao.